hujan. Kita istirahat dulu di sini di tempatnya Buyung Rancak Bana, Ambolaiko, Buyung Garuda. Setelah hujan kita mau ke sana ngarahnya. Tuh ada parkir mobil di sana. Pasar Tempel Gunung Sugi. Kita mau sarapan. Sarapan apa? Sarapan apa? Yang kuat? Nasi tiwul. Apa? Nasi tiwul. Nasi tiwul, ya. Aduh, hujan ini. Halo, saudara-saudara. Omamu nang di? Hah? Bulusari Kotoran. Ini kan lho, Pak. Oh, Itu masuk. Bulu Sari toh. Bulusari. Sapa lurae? Rai sate Tomo. Tomo. Kayak adikku Tomo kayak. Oke. Ya loh. Pak Tomo lho. Salam, ke Pak Samsir kok. Pak Samsir ngono. Iya. Samsir. Dulu ketungan lho, Pak. Ya. Lu kamu aku. Tomo lah salam ke Pak Samsir. Duit kok, Pak. Ya kita tuku kan kayak duit. Kalau Pak Tomo kayak beras. Ini namanya gemblong. Namanya gemblong. Gemblong, bukan gila. Itu bugis. Lemes. Bugis. Ini Black. geblek. Banyak loh. Ini UKM ini perlu didukung nih. Iya. Ayo pemerintah dukung nih UKM masa pandemi ini. Bikin pasar Tomo. Ya, ini lah. Pasar yang benar. Wih, capek ya. Ayo sarapan. Yang kita beli tadi. Ya enggak? Wih. Enak banget. Kalau kemarin itu campur dengan nasi putih. Kalau ini murni ya. Cepat kamu Buya. Mantap guys. Hmm. Hmm. Gawat ya. Dah nanti dulu lah. Hujan.